Erum við hérna fjölskyldudegi yfir Árbæsafnið í alveg þessi hérna viðburðanefndin stóð fyrir þessum degi og langa til að gera eitthvað svona fyrir fjölskylduna og þetta er fiskið sem við reynum þetta reyndum eiginlega alveg blint í sjóin en erum svona ofboðslega heppin með veður og við tökum hjá fólkinu að skulum koma við erum í einhverjum myndli 450-500 manns hérna í dag og þó við séum náttúrulega þrjá hérna í viðburðanefndinu sem að ég og Fríða, þá náttúrulega eru aðrar stjórnarkonur hérna okkur til aðstoðar og svo náttúrulega hafa kallmennir lagt sitt af mörgum með einhverjum öðru hætti, koma mikri lið og taka myndir og annars slíkt. Kemur þú oft hingað? Nei, kannski svona einu svona ári. Er búið að skoða allt hér? Nei, maður nú bara býðið henni til pulsunum. Það nóg að gera hér? Já, við ætlumst að gera hérna. Það já, já, fullt af fólki og allir rosalega svangir. Það bara gaman að gefa fólki að borða. Bjuggustu við þessum fjölda? Nei, ég eiginlega alveg hissa. Ég held ekki að það svona margir. Ég svo sem bara nýi sem bransa. En já, ég bara mjög ánægð með undirtakt. Já, við erum búin að fara einu sinni og bæta við veitingarna, sko. Þannig að, Við gerum það bara aftur. Við gerum það bara aftur. Nei, við erum að vona að þetta hafi, við höfum tekið nóg núna. Við fyrir það að skera bara í tvennt. Já, ég með það. Það er veðrið og þá, og hérna, og bara spennandi staðir og... Þetta bara hafa alveg hitt í mál. Já. Ekki? Það hafa hitt í mál.